kapwa. Dito sa Voice Radio, buhay na tunay. 105.3 sa puso ng Northern Samar. Sa Catarman, 105.3 sa Catarman. Serbisyong saya, tinig ng masa, 105.3 sa puso ng Northern Samar. You're tuned in to Voice Radio 105.3 FM, Catarman. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita, kwento ng ating bayan. Hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa, katotohanan, serbisyo at saya. Balita, musika, opinyon, serbisyo, lahat nandito sa himig ng totoo. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon, sa Catarman at para sa Nortehanon. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa, dito sa Voice Radio, sa puso ng Northern Samar. Your voice, your radio, 105.3 Voice Radio Catarman. Asta sakit sa ulo? Asta sakit sa kasukasuhan? Hindi makaihi? Arthritis? Mataas na uric acid? Mataas na sugar? Lahat mawawala sa Astasan, ang pinakabagong mangosteen product na pinalakas ng astaxanthin organic seaweed, high in xanthone purity, five times beta carotene, rich in vitamin C, pure energy. Pure energy. Hindi sayang ang gumastos para sa kalusugan dahil mura lang ang Astasan Herbal Capsule. Astasan Herbal Capsule. Ang Astasan Herbal Capsule, available na sa inyong suking botika. Your voice, your radio, 105.3 Voice Radio Catarman. An aton oras, mga kasangkayan, 41 minutos na pasado alas 7 san aga. Sa siting bayan, sa tinig ng taong bayan. Iisa ang punto, ang punto ng katotohanan. Ito ang programang nagbibigay linaw, nagbubukas ng diskurso at tumatama sa isyu. Diretsahan, patas, malinaw. Punto de Vista. Kasama si Amir Ortego. Dito lang sa Voice Radio Catarman. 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 Bueno, maupay nga aga sa iyo ngatanan, mga kasangkayan. Welcome dinhi sini nga aton taramdan, an taramdan na Punto de Vista, yana nga adlaw san Lunes, petsa 5 sa bulan san Enero, tuig 2026. Kumusta, kumusta, kumustamos, kumustamos, mga kasangkayan? Kumusta kamo yana dida sa iyo mga lulugar, sa iyo dida mga pwesto, sa iyo kinamumutangan? Hinaot pa unta nga maupay an iyo yana plastada dida, bisan pa man kon nag-inuran sin pira ka oras dara san shear line. By the way, aton na la idiretso an aton programa Punto de Vista tungod kay naligis an programa Radyo Bandilyo san aton dinhi mga technical adjustment yana kay basi gihapon maiplasta naton sin maupay. Okay. Naka-live na ako, naka-live na ako. Salamat po dida sa mga nag-aabang sa akon. May nag-chat na kanina sa akon eh. Bagaw pa rin, ano kay waray pa an istasyon. Bagaw ko yaon pa dinhi sin ginkukuti-kuti, adi gad la kami. An mga ada lugod nga istasyon, diri niyo ginsusubaybayan. Ako lugod nga waray pa. Mao lugod na niyo ginhahanap, naba kami ton. Pero balitaw, salamat gad, ano, salamat sa iyo. 43 minutos na pasado po alas 7 sa aga. Oy, kumusta man kamo yana ngay-an? Kahuman sa nakalabay nga Pasko, kahuman sa nakalabay nga pagtapos san bag-o nga tuig, kumusta kam? Pagpaangbit man kam dida sa niyo dida mga eksperyensya, ayaw man kam kahalot gihapon. Naman, kumpleto pa niyo tudlo. Ha? Kumpleto pa niyo tudlo. Kumpleto pa niyo tudlo sa kamot ngan tamuragko sa siki. Waray ba kamo kapaso, waray ba kamo kadalwa? O waray ba lat kamo dida ka high blood? O pagkataas sa niyo sugar? Ha? Ay, si Brother Louie. Ikaw gud, Brother Louie, may kasutilan ka gud. Wara mo didto subaybayi ini mga istasyon. Kay an Voice Radio gud an imo ginparahulat. Nangangatawa ako nga balitaw nalilipay gad kita man, ano? Kay sumatan ta ko mga sangkay, gintutuyo ko gad ini magpaurihi ako. Gintutuyo ko ini magpaurihi ako. Kay danay gad liwat, nagbumuok kita, pero mas maupay-upay na iton bago ko, hala, sige, kamo la una pag-una. Bagaw pa sa Daradlagano. Didto pa ngani sa Alin, bagaw. Nabaya bagaw ini sira ho. Nakakaon pa la bagaw. Yadto nag-uro na. Mao ito didto istoryahon sa Alin, ano? Kay mayaon po sadto sin namatron, ano? Mga taga-Catarman adto nga namatron didto sa bungto san Alin sadto, bulan san July. Niya kami taga-Catarman nga misis nga natrabaho dinhi sa Catarman. Didamo ani nga mga kaopisina namaratron sa Alin. Bagaw, di anison bagaw, ho? Mga marasahon bagaw an mga luto bagaw nira kuan. Niyan, kay nagkaradto sira, mga tik alas 11, pag break time gud. Bagaw mag-atab kita, bagaw pagguwa sa opisina, masarit la kit kanser. Para bagaw makabalik kit atab. So, mao gud man, biyahe sira tikang alas 11, abot sira didto, Alin, mga alas 12. Kay hugod na an karaon, pag-arabot san mga naniton, namamaratron nga tikang sa Catarman, ay kuan dayon, offer dayon sin plato, offer lingkuran, hiyom-hiyom an tagbalay. Bagaw san mga taga-Catarman nga namamaratron. Ay, grabe bagaw, ho. Kadamo bagaw san ira tima. Bagaw man san tagbalay. Oy, bagaw ha, tiusi la bagaw niyo an amo handa, kay mao la bagaw an amo natigayon. Bagaw man san mamaratron. Ay, nano ba bagaw iton? Mao pa iton bagaw niyo pagtios dinhi. Duha bagaw niyo litson. Tapos bagaw, mayong pa kamo sin mga banagan, may mga seafoods. Ay, grabe bagaw kamo dinhi ngay-an, ha, magtios. Di huruman an karaon. Niyan kay an tagbalay nga mister, nga taga-Alin gud, medyo uro istrikto. Nakadto sa kusina. Maaram siya nga may nagkaabot nga taga-Catarman namaratron, ay damuon. Problema sira, bagaw ba daw bagaw. Mamutos pa ngani bagaw niya, remate gud kita. Di, pakahuman karaon san mga namaratron, may na ito mga taga-Rosario, San Jose, damo gad, diri lahat an mga taga-Catarman. Pero an taga-Catarman apurado. Pakahuman nira pangaon, kalaswa dayon na, di ba? Karadto dayon sa service car, balik sa Catarman. Biriyahe dayon. Niyan, kay wara sira makasarit sa mister. An ginsaritan la an babaye, kay ira kaopisina. Nagikan dayon. Di paggawas san lalaki san mister, naghanap na. Aw, hain na ito bagaw nga kuan? Hain na ito bagaw nga mga taga-Catarman, mga namaratron bagaw nga damuon? Bagaw san misis. Aw, yadto na bagaw sira. Bag-o san mister. Aw na, baya bag-o yun nga na maratron. Pakakaon na bag-o, yadto nag-uro na. An karuyag sidngon siton, pakakaon la adto, nag-uro na paglakaw, ano, nag-una pagkagikan na. Waray na paghulat san lugar makasarit man ngunta san mister san tagbalay. Mao ito nagin common expression ito. Aw na, baya bag-o ini, pakakaon, nag-uro na. Pero pag-abot ini sa Catarman, malain sud an interpretasyon. Kay kahuman pagkaon, nagdiskarga dayon. 49 minutos na pasado alas 7 sa aga. Well, kaupod niyo yana nga pangorason an iyo dinhi serbidor sa radyo. Ako po si Amir Ortego. Nagpapadangat sa iyo sin Merry, Merry Christmas ngan Happy, Happy New Year, a prosperous year in 2026, and Happy Epiphany or Happy Three Kings kahapon. Okay, good morning po sa iyo nga tanan, ano? Yaon kita yana siyam nga mga live stream viewers. Maupay, nanurunibag-o an ako mga viewers, you know. Medyo mga aktibo sira. Dati-dati, pira la ini nga nag-imod sa ako. Yana, siyam na ho. Kunta man umabot ini mga 50, mga 100, ano? Oy, by the way, standby la kamo ha, kay mantatawag kita yana para makahibaro kita kun ano an mga updates han panitabo sa aton palibot. Although may mga balita gad ako dinhi, ha? May ngani mga kasangkayan sin sunog nga nahinabo sa kuan, sa Laoang. Pero mag-ensayo kita kun kumusta na dinhi an aton mga palibot, mga kasangkayan, tungod kay ginbaha-baha naman kita. Nadali naman kita sa nagbisita nga shear line sa aton dapit. Ano? Good morning kan paring Roel Lau. Good morning kan sini nga mahusay nga si Tina Jackson. Sugad man, good morning kan CJ Locaya. Blessed morning po dyan sa iyo, Kuya Amir. Musta man po? I'm watching from Southern Leyte. And good morning liwat sangkay Amir. Happy New Year, bago ni Bro Rick. Maupay na si Bro Rick ho, kay paglimbag san tuig 2026, tikang 2025, nag-upgrade liwat siya. Di aniso na an kanya buhok niya, no? Hapoy. Baada, oy, nag-12 na. Salamat po sa naton dinhi mga aktibo nga viewers. Pag-shoutout man gad kamo dida, pag-shoutout man kamo. Tagi man ako niyo dinhi update, ha. Tagi man ako niyo update. Kumusta kamo? Hain kamo dapit? Baha kamo dida? Nano ba, nagkawil na kamo yana sin tilapia? Nangawil kamo ha Roan? Hain man kamo? Alright, good morning liwat kan Maruth Bicol Britannico. Happy New Year sa imo. Okay. There. Alright, didto naman kita sa luyo mag-abre sa naton dinhi kuan, mangimod kita sa naton gihapon mga karuyag i-shout out. Oy, balita ha, kumusta niyo dida? I-check niyo yana, kay Lunes na nga adlaw, pagpa-hospital daw kamo, pagpa-check kamo sa niyo dida sugar, pagpa-check kamo sa niyo dida BP, okay? Sa niyo blood pressure, kay mas maupay gihapon iton. Nga yana nga tuig aton masubaybayan an aton mga, na iton, an importante nga parte sa naton lawas, ha? Kay sito Pasko, ngan sito New Year, Noche Buena ngan Medianoche, maaram gud ak, ha? Maaram gud ak, waray sadto sin nagpuasa. Waray sadto sin nag-fasting, puro fast eating. Ara daw, diri gad ako hugador, diri ak paraghuygoy, pero pustahano pakit. Puro pustahano pakit. Puro-puro sa iyo nag-fast eating. Pero sito Pasko, sumatan ta kam. An ako sadto Noche Buena, paksiw nga kuan, paksiw nga lamadang. Ungod ko iton, paksiw nga lamadang. Kay narasahan ako san luto sa ak bata ni Alinel. Baga ko, sus, nano iton dida nga iyo mga pagkaon nga mga magtam-is, mga asyetihon. Ini ako, marasa ini ako nga lamadang. Pero nagtagakuhit gad man ako sito kuan, nano ini sito, ano ngaran sito? Ito lasagna, yan. Bago pa sa riban lasagna kuno. Hello, good morning, Amir. I'm watching now. Bago ni Mana Lily de Luna. Oy, kumusta, Ate Salbs Ada Galiano? Happy Three Kings, Sangkay Amir. Happy Three Kings man sa iyo, Ate Salbs. Kumusta man? Damo man iyo binta sa paputok. Oy, shout out kan Sangkay Froilan Basierto Basista. Good morning, Sangkay Amir. Happy Monday sa mauran-uran nga panahon. Shout out man sa Amorisan siblings, Galiano family, tikang sa Barangay Dalakit ngan Barangay Kasoy. Hirot na la kita tanan san landslide ngan baha-baha nga posible yana nahinanabo sa pira nga barangay. Bago ni Mamshi Vlog Dula. Hello, Mamshi Vlog Dula. Welcome to my program. Shout out po diri sa Dalakit sa Purok 3. Pira naman ini ka bulan antes mawara an baha. Kay tungod sa Nagkayaon Boulevard, wara nira himoi drainage. Makiana kita na, pamati kamo yana, ha. Medyo maturutibak sini an aton Lunes diri sa programa Punto de Vista. Ha? Pamati kamo yana dinhi. Kay damo, abot kita alas 9, so dako-dako an panahon para mangulit kita. Dako-dako an aton panahon para manginsayod kita. Kay amo po ini an papel, amo po ini an responsibilidad san radyo paghatag sa iyo sin sakto nga mga impormasyon. Diri baga pa kinuloran, diri binirikis, ngan diri hinaluan. Okay, bago ni Ate Salbs. Nano ni Ate Salbs? Okay, balikon ko muna, tama na ito kan Mamshi ngayon. Right, sold out an paputok, Sangkay Amir, wara ka man ngadto umagi. Kay diri ako naruyag magpaputok, Ate Salbs. Sito New Year? Nag-video la baga ako sadto. O, New Year ba to? Yeah, oo, nag-video la ako sadto. Waray ako magpaputok kay mismo an kabataan ginwarningan ko. Magpaputok ngani kamo dinhi sa solar sa panimalay, waray ak sa iyo pamasko. Ay, nako. Wara pa ngani yana panhatag. Maupay nga aga, Sangkay Amir. Shout out po ngani sa Cardenas family. Salamat nga maupay nga aga, Sangkay Amir. Bago ni Nilda Cardenas. Ayun, nagnapulo na an akon sini mga viewers, oh. Malikod kami to. Nakukuha na, no? Malikod kami to. Namingaw sa ak sin paniguro. Good morning. Shout out sa Barangay Imelda, Catarman nga pirmi la baha. Ay, tama, o ba? Bago ni Alisa Ogalisco. Well, an baha, mga kasangkayan, sumatan ta kamo, ha, pamati kam. An baha, diri po naton iton malilikyan. In the same manner nga an pag-uran, pagbunok, diri po iton naton malilikyan. Pero, here is the catch. An pag-standby san tubig, uran, dida sa aton dapit, pwede naton iton mapudngan. In what way? There are many ways in killing a cat. Upayon naton an level sa naton dida kinamumutangan sa naton balay. Karuyag sidngon, himuon mo nga higher ground ka dida. Kon nalulupok ka, ada ka bago pa sa catch basin. Pahitaason mo, patak-upi. Pa-backfillin imo lugar, di hataas ka na. Do you think bahaon ka pa? Diri. Sayo iton. Ikaduha, upaya dida an drainage canal nga naagi dida sa imo dapit. Pagburublig kamo paglimpya. Pagburublig kamo paglimpya, kay diri man la ikaw an sasanapan, pati an imo higripid dida. So, pagburublig kam paglimpya sa niyo drainage canal, nga posible pag nagigin barado, amo iton an kawsa nga ginbabaha kamo dida. Ikatulo, kon wara kam dida drainage canal, pag-request kamo sa barangay. Ralihi niyo sira kapitan. Ha? Diri man rally nga ito mambabalong ka, magigin bayolente nga radikal kamo. Di man. Kundi an punto is, pakiistorya kamo kapitan, pakiupod kamo sa mga opisyales han barangay nga kon di pa kaya, pakiistorya kamo kara mayor. Paghimo kamo letter petition, pirmahi san ngatanan nga mga residente sa barangay. Ibutang niyo dida, dramahi niyo nga an amon kabataan pinanunuka. Kami dinhi may mga posible may sakit kami nga leptospirosis. Kami dinhi mga asthmatic, kami dinhi wara na pagpipila amo mga nuka. Di ba? O, sugad siton. Sa yana dinhi, kahuna namo, Magin mamara an amon Pasko ngan New Year, ngay-an kami dinhi unlod sa tubig. Pero an the best, oy, ayaw ko magparagamit kamo san pinaka the best, ha. Kurihiran ta kam, publiko. Magsugad ka ngani nga pinaka, ekibalente na iton san the best. Kaya sumugad ka ngani nga pinaka the best, over na iton superlative degree. Ha? Ayaw na iton pagpaurawhi kay lahos na iton san bagaw pa tuloy. So, sumugad ka ngani nga an pinaka maupay or an the best is pag-relocate. Kon ginbabaha dida an imo pwesto, pagbalhin sin istaran ngadto san higher ground. Okay? Makuri ba iton? Kon makuri iton, kay di antos eh. Na di antos eh. Okay. Tatawagan ko yana si Kapitan Panoy sa Dalakit. Tatawagan naton yana an MDRRMO, manginsayo kita kon hain nga mga lugar an ginbaha. Tatawagan naton yana an PAGASA kon ano an update san panahon, kon magpapadayon pa ba ini nga pag-inuran. Kaya standby kamo dida, mga kasangkayan, ayaw kamo pagbabaya dinhi sa aton programa. Kay dinhi la kamo makakasayo, dinhi la kamo makakasubaybay, ha, sin mga impormasyon nga sakto, dasok, ngan sigurado. Padisan pa sa niyo dinhi announcer nga bagaw niyo namimingawan niyo, kay di mas mauruupay iton. By the way, yana mga kasangkayan nga adlaw, suspendido an klase sa ngatanan nga level, ano? Kahuman magpagawas kahapon nga adlaw or kagab-i na ngani adto mismo. Nagpagawas si Governor Harris Christopher Ongchuan sin mando pagsuspender san klase sa ngatanan nga mga level, pribado man o kon pampubliko sa bug-os nga probinsya, tungod ini san epekto san mga shear line. Subay san Weather Advisory Number 2 san DOST PAGASA nga magigin kawsa sin magkusog ngan hugod nga pagbuhos sin bunok san uran sa probinsya. So, sumugad na ngani sin hugod, sumugad ngani nga bunok, aba daw, ay na gud la kamo sin pagturo tagya, ha? Iton nga mga ginagamit ko nga mga terminolohiya, mga iton an bagaw, extreme na la iton nga istoryahon. Ha? Okay, so ginawhag ni Gobernador Ongchuan an ngatanan nga mga Nortehanon nga magin ikmat, magin alerto, nga mag-andam sa mga masunod nga abiso tikang sa DOST PAGASA. Sugad man tikang sa gobyerno probinsyal, sa LGU, ngan sa ira dida Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Ano? Mayaon kita dinhi sin mga viewers, sira Mary Cogins ngan si Leona Zeliamor. Ano ini? Liana Zeliamor. Hello, good morning po sa iyo. Good morning po. Si Eve Di Makiling Di Lorino, "Happy New Year and blessed Monday morning, Sir Amir." Thank you. Si Carl Digia, "Good morning, Sir Amir. Happy New Year." Happy New Year too, Carl Digia. Okay, si Brother Louie, "Aga Amir, salamat kay may-ada ka na live." Yes, salamat liwat, Brother Louie, kay bisan kon kanina waray pa ako, ada ka na ngay-an nakasubaybay. Si Eve Di Makiling Di Lorino, sira sino pa ini dinhi? Good morning dida sa Maryland, USA, kan Sangkay Ferdinand Bertudes. Good morning, Inan. Good morning liwat kan Judy Benesisto Cardenas. Good morning, Sir Amir. Muntik na kami didi bahaon sa Barangay Kasoy. Shout out mo naman an akon mister nga si Romualdo Cardenas. Kumadto siya sa barangay, andali, dali la. Kumadto siya sa Barangay Pulangi, nakasakay sa kanya Racer. Tapos, ano pa? Ako na liwat ini si Judy Cardenas. Happy Three Kings sayo. At God bless. Waray ba didi an akon mga apo, bumalik na sira sa Manila. Ah, okay. Sige po. Good morning liwat kan Carlota de Lorino Gridonia. Good morning, Sir Amir. Adi po kami ginbabaha sa Purok 1, Barangay Dalakit. Aduy, Ginoo ko. Adi na naman ini, binalik nga istoryahon. Purok 1, Purok 3, Purok 6. The bagaw perennial victim of flooding in Barangay Dalakit. Happy New Year, Happy New Year, Happy Three Kings, Sangkay Inan, sugad man kan Joe Bertudes. Ngan sa iyo kabataan dida sa Maryland, USA. Ay, nini si Redine, shout out. Okay, dali la, ha. Alright, sige po, ha, pag-plaster la kamo dida sa inyong mga shout out, kay akon iton babasahon. Ano? Baga pa, walang iwanan, okay? Walang iwanan. Diyan lang kayo, dito lang ako. So, we now have 14 active viewers. Well, Lord, salamat, Lord, kay medyo nagdurdamo niyan akon mga viewers na. Kunta magdaghan pa, bago pa sa amo salin. Kunta magdaghan pa ini, ho. Magdaghan ngani, magdamo iton. Okay, good morning and Happy New Year kan Mana Mila Saldo liwat. Happy New Year also, once again, kan Sangkay Inan Bertudes, ngan sa kanya pinalangga nga misis nga si Joe Bertudes. Si Jose Nalazon Cardenas Jr., Happy Three Kings liwat sa imo, Sangkay Joe. Ngan morning, Sir Amir, adi po kami ginbabaha sa Purok 1 sa Barangay Dalakit. Shout out ko man ak tulo nga anak, sira Carol, Karen, ngan Roy. Pati na gihapon ato nawara, ginduso san inabot nga message. Pati na rin sa isa kong pamangkin na si Dan Rose na magkabuhat na. Kay nagpinangaturog pa. Pabay gad la iton kay wara man niya na klase. Waray klase, Carlota. Oo, pabay la iton sira. Basta importante niya pagkamata, mangagtrabaho man, ha? Mangagtrabaho, diri nga pagmata, cellphone dayon, pangkumpiskara an cellphone. Pangkumpiskara an cellphone. Basi pagmarata, imbes nga hanapon cellphone, makadto dayon nguna sa kun nano-nano himo, maninimos san hinigdaan. Ha? Maninimos san hinigdaan, kadi kan manlimugmog, o kon pwede mag-toothbrush, mag-asikaso san para dida sa niyo pamahaw, kon wara pa kan pamahaw. Ngan pakahuman, magkanya-kanya ra asikasuhon. Mayon pa ba dida dugang nga burunakan, dugang nga sirilhigan, dugang nga tirimoson. Mao ito an dapat himuon, imbes nga konsumohon an oras han kasi-cellphone. Ha? Diri so nagigin produktibo an iyo oras, an iyo panahon, ngan nagigin kausa po iton san pagigin danay idle san aton utak. Nara karuyag san idle an utak. Ito wara ginhihimo, sige la an tukod, sige la browse, sige la browse, sige la imod. Ha? Importante po yana nga panahon nga nagana nato alin taraka, nagkakayong kita sin bag-o critical ngan analytical thinking. Ito paghatagi sa imo sin sitwasyon, nag-aanalisar ka, na ba ini? Tama ba ini? Magre-react ba ako sini? Nano ba ako reaksyon? Negatibo, positibo? Maghihimo ba ako sin aksyon sa akon kalugaringon o bubuligan ako igkasitawo? So, kasi diri nga danay pakakuha sin sitwasyon bag-o, aw, ngay-an. Ma-repost. Ma-post na liwat, eh, di ngay-an bao. Okay? Adi po. Bag-o ni Rene de Pedro, good morning, Sir Amir. Happy Three Kings kan Lely Michan sa Barangay Rawis, Laoang, Northern Samar. Good morning liwat kan Abby Kalindong de Rafael. Happy New Year from Lope de Vega, Northern Samar. From PJP General Merchandising Store and JCL Construction and Supply Store. Oy, sunod sini, may sukot na ini, may bayad na ini, Abby, ha? Okay. Good morning, Mano Amir. Shout out man kami sa Barangay Pagsang. Pagsang. Pagsangan siguro ini. Ano? Sitio Lubog, baha pa didi sa am. Bag-o ni Tikyom Kaparal. Okay, si Marpe Dorian, nag-greet sa ato yana. Marpe, kumusta na sa iyo nga siki? Happy New Year man sa imo, Marpe. Pag an imo yana sini himuon, Marpe, siton yana nga bag-o pa, bag-o yana nga chapter sa nimo kinabuhi. Bag-o pa, pareho san panahon. An himuon mo bag-o pa, adaptation. Ano? Kon sini yana nga panahon, sige an kauuran nga nagigin kawsa san aton pagbinaha. Sini yana nga panahon nga kusog an paso san sudang kay nagkakayong kita sin bag-o global warming. Kon sini yana nga panahon nga damo danay an mga rimalaso. So, an aton bag-o pa pag-adapt sini, permanente kita magin ikmat. Aton siguruhon nga aton istaran huro hitaas na para di kit bahaon. An aton siguraduhon nga an aton balay masarig-sarig para pag bagyo man, diri kita maurawhan. Ngan an aton balay well ventilated man para magsubra an paso ngani, di kit madalwa sa sulod. Maiban-ibanan an bago dangga. So, sa imo yana sitwasyon, Murphy, tungod kay mayon ka yana bago pa sin kabilinggan sa lawas, naibanan ka porsyon sa imo lawas, bago pa medyo birika tala nimo mindset. Ano? Birika imo mindset, bago pa akseptara an realidad, and then move on. Okay? Move on. Ayaw pagbilin dida sa nimo emosyon, sa nimo presente nga sitwasyon. Kay ma-depress ka. Ha? Usually, pag may maraot nga sitwasyon nga diin nadukot an aton emosyon, doon kita nade-depress. But when we have this mindset to immediately move on, waray iton. Waray iton. It's just part of our challenges. Okay? Parte la ito sa challenges. Salamat po, Balitaw, sa iyo mga nakasubaybay sa akon yana nga pangorason, ano. An kahuon ako kay na-late ako yana, ano. Waray sa ako mag-iimod. Wara na sa ako dinhi. Wara na sa ako yana dinhi. Nagdaramo lugod, oh. Aw, tara. Baga pa didto sa amo sa Allen. Aw, tara. Bago ni Elisa Olesco, good morning. Shout out sa Barangay Imelda, Catarman, nga pirmi la baha. Good morning liwat kan Doctor James Cabile. Good morning, Doc James. Good morning, Kuya Amir. Happy New Year. Happy New Year man sa imo, James. Ngan sugad man sa imo pinalangga nga pamilya. Si Yengs to TV. Good morning, Kuya Amir. Happy, happy na, no? Happy. Kay importante, happy kita. Importante, happy kita, Yengs to TV. Alright, mabalik po ako, mga kasangkayan, ha. Ayaw kamo paggigikan dida sa niyo na mga pwesto. Maaram gad ako nangangalingkod man kamo, di man kamo nagbibiyahe siguro. Yaon na kita yana 21 nga mga reactors dinhi sa naton Facebook account nga Lugaring Ko. Dinhi man liwat sa Voice Radio page. Pira la ini nga mga reactors ko didi. Magduya, mag-react yana sa dinhi sa luyo. Yaon na kita 16 reactors. Okay. Di gihapon napabihay nini nga mga kasangkayan didi, oh. Aw, iton sugad siton an mga aktibo nga mga supporters ngan mga supporters ngan mga bagaw taga-subaybayers san Voice Radio Catarman, ano? Mabalik po kita, mga kasangkay, kahuman naton tagan higayon, tagan lugar, an aton dinhi pipira nga mga mahinungdanon ngan importante nga mga pahinumdom dinhi gihapon sa Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. An aton oras, alas 8:11. This is Amapola Broadcasting System, caring for the environment. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita't kwento ng ating bayan. Hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan. 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isa ang diwa. Katotohanan, serbisyo at saya. Tinig ng masa. Bawat boses ay may halaga. Tuloy-tuloy ating lakbay. Dito sa Voice Radio, buhay na tunay. Balita, musika, opinyon, serbisyo, lahat nandito sa himig ng totoo. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon. Sa Catarman at para sa Nortehanon. Voice Radio, boses ng bayan. 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isa ang diwa. Dito sa Voice Radio, buhay na tunay. 105.3 sa puso ng Northern Samar. Sa Catarman, 105.3 sa Catarman. Serbisyo, saya, tinig ng masa. 105.3 sa puso ng Northern Samar. You're tuned in to Voice Radio 105.3 FM, Catarman. Ayu! Ayu! Savon Beauty Soap. Niya na! Niya na! Ang pinaka-skin-friendly, organically blended Ayu Savon Beauty Soap. Wala na mi maingon. Kung dili, mao na jud. Mao na jud. Ang pampagwapa na dili isog sa panit, makahumok, ug makahamis. Ang Ayu Savon. Ayu Savon. Tinuod ni. Tinuod ni. Tinuod ni. Putia nimo, oy. Nadamguhan ta ka. Ang Ayu Savon ay talagang mahusay sa balat. Mabibili ito sa mga suking butika at sa mga mini grocers nearby you. Ayu! Mga kasangkayan, an The Vintage Optical Shop. The Vintage Optical Shop. Mayaon season sale. An presyo natikang sa 1,900 pesos para sa frame with transition lens. May free computerized eye examination, free lens cleaner o sunglasses, ngan free accessories pa. May 20% discount sa senior citizens ngan PWD, ngan special discount para sa government officials ngan loyal customers. Mayaon sira reading eyeglasses nga tag 75 pesos la, ngan fashion sunglasses tag 99 pesos la. Makakatapod kamo sa The Vintage Optical Shop, kay yaon sira licensed optometrist, optician, ngan trained staff. Dugang pa nga ira services an early detection san eye diseases, eye health orientation, eyeglasses dispensing, adjust and repair, ngan transfer san frames tikang sa daan ngadto san bag-o. Pakadto sa ira pwesto o kon tawag sa cellphone number 0915-179-6952. An The Vintage Optical Shop, ada nahimumutang sa Catarman Proper, takinla san Security Bank, Kalsada Moore, Barangay Mabolo, Catarman. The Vintage Optical Shop, malinaw na paningin, mahalaga sa atin. Heto ang pinakabago, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Wow! May bago na namang Best Cafe! Nagtataglay ng red alingatong roots na kilalang tumutulong sa kidney problems, sa pagkontrol ng blood pressure at blood sugar, pananakit ng katawan, at mayaman sa mga bitamina at minerals na pampalakas ng immune system para malabanan ang iba't ibang karamdaman. Wow! Gusto ko yan! Mayaman din sa katas ng ampalaya at stevia na malaking tulong sa mga taong may diabetes at tulong panlaban sa high cholesterol, heart disease at cancer. Nice! Walang asukal! Nagtataglay din ng L-carnitine para maging tama ang timbang. Pampasexy! Pampamacho! Pampahealthy! At pinasarap ng caramel na siguradong magugustuhan mo. Perfect! Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga botika at supermarkets. Still available. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Asta sakit sa ulo? Asta sakit sa kasukasuhan? Hindi makaihi? Arthritis? Mataas na uric acid? Mataas na sugar? Lahat mawawala sa Astasan, ang pinakabagong mangosteen product na pinalakas ng astaxanthin organic seaweed, high in xanthone purity, 5 times beta carotene, rich in vitamin C, pure energy. Pure energy. Hindi sayang ang gumastos para sa kalusugan dahil mura lang ang Astasan Herbal Capsule. Astasan Herbal Capsule. Ang Astasan Herbal Capsule, available na sa inyong suking botika. Ang Shiva Essential Oil ay gawa sa mga natural na sangkap ng extracted oil galing sa dahon ng menta piperita o peppermint, extracted oil galing sa ugat ng malunggay tree, extracted oil galing sa luyang dilaw o turmeric at organically processed virgin coconut oil. Ito ay isang produkto na pinag-ingatang buuhin ng isang licensed chemist at isang licensed engineer. Pagkalipas ng maraming taon ng pagsusuri, ang Shiva Essential Oil ay ating maipagmamalaki na ito ay organically processed gamit ang mga makina na dinisenyo mismo ng ating inhenyero na gumawa nito. Kaya ang Shiva Essential Oil ay isang produkto na talagang masasabi natin na binuo gamit ang puso at malinis na konsensya ng ating chemist at inhenyero na nagkonsepto ng isang produktong pampahid sa ating maseselan na balat. Pagkalipas ng halos dalawang dekada ng pag-aaral at pagsusubok upang makamit ang pinakamahusay na timpla, ang Shiva Essential Oil ay inaral at ginamitan ng siyensya dahil merong konsensya at tapat sa kanilang tungkulin upang makatulong sa may mga karamdaman ng pighati sa mga katawan. Dahil tayo ay tao lamang at kahit sa ating kalakasan, tayo ay nangangailangan pa rin ng pag-aruga sa ating mga sarili. Kaya gumamit na ng Shiva Essential Oil, ang lana na dumaan sa larangan ng siyensya, inaaral at sinuri. Subukan ang bisa ng Shiva Essential Oil. Ito ay mabango at mabilis na makakapagginhawa sa mga may mga masasakit na likod, muscle sa binti, braso, sa bandang leeg, at sa ating mga balikat. Ipahid din ito sa inyong noo at sa may likod ng inyong ulo at tiyak na mababawasan o tuluyang mawawala ang sakit tulad ng migraine, ang pagkahilo o pagsusuka kapag nakasakay sa bus, motorsiklo, bangka, barko, at iba pang mga sasakyang pangdagat. Ang Shiva Essential Oil ay mahusay din makapagdala ng lunas sa mga kagat ng lamok, ipis, surot, at kung ano-ano pang makakating kagat ng mga insekto. Ang Shiva Essential Oil ay sadyang tinimpla upang ito ay kanais-nais din amuyin dahil sa kanyang mahalimuyak na bango. Ang Shiva Essential Oil ay hindi nakakamantsa sa inyong damit. Ang ating produkto ay dumaan sa pagsusubok ng microbial test at masasabing pasado at aprobado ng FDA with LTO number 3000010644491. Ang pangangalaga sa ating kalikasan ay dapat nating pagtulong-tulungan para sa kapakanan ng ating mamamayan, kabataan, at ng kinabukasan. Isang paalala ng inyong himpilan at ng Amapola Broadcasting System. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita, kwento ng ating bayan. Hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa, katotohanan, serbisyo at saya. Balita, musika, opinyon, serbisyo, lahat nandito sa himig ng totoo. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon, sa Catarman at para sa Nortehanon. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa, dito sa Voice Radio, sa puso ng Northern Samar. Your voice, your radio, 105.3, Voice Radio Catarman. Sa siting bayan, sa tinig ng taong bayan. Iisa ang punto, ang punto ng katotohanan. Ito ang programang nagbibigay linaw, nagbubukas ng diskurso at tumatama sa isyu. Diretsahan, patas, malinaw. Punto de Vista. Kasama si Amir Ortego. Dito lang sa Voice Radio Catarman. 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 Okay, an aton oras, mga kasangkayan, 21 minutos na pasado alas 8 san aga. Ada pa ba kamo sa iyo dida yana kinamumutangan? Ada pa ba kamo sa iyo pwesto? Nakalingkod pa ba kamo dida yana o natugbos or naano man an posisyon, pero an talinga niyo nakamonitor gihapon sa Voice Radio Catarman? Ngan padisan pa niyo mga mata nakatutok yana dinhi sa aton Facebook live stream. Kon waray na, kay nag-iba na dinhi akon mga real-time viewers, ay di bagaw pa. God bless kon ano man an iyo na mga hirimuon. Okay, gintatawagan ko yana, mga kasangkayan, an aton dinhi Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Catarman. Sarian ta manginsayod sa iya kon pira ba yana nga mga barangay sa Catarman an apektado san baha. Kay ngani, may-on ako sinaimod nga mga post, ano, nga sa may Old Rizal, baha liwat didto. Sa Dalakit, damo baha. Purok 1, Purok 3, Purok 6. Gintatawagan ko si Kapitan Panoy, mali unreachable an iya yana number, an iya dinhi messenger. Si Emerald Iriño Guevara liwat, an aton Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Catarman. Duha ko na nga pag-attempt, waray kita pakalusot sa aton linya san komunikasyon. Ano? Mao ini yana, mga kasangkayan, an power san radyo. nga bisan kon harayo kita, pwede naton makuha an mga importante nga impormasyon. Kay diri man sira makasugad nga nagtatawag ini yana para manukot utang. Diri man sira makasugad nga prank call la ini. Diri po. Kay ini mismo nga aton tawag, on the air ini. Ano? On the air ini, tapos damo nga mga tawo, an publiko an nakakabati. Kay an tuyo naton sini an pag-update san aton mga listeners, mga viewers, san bago real situation on the ground. Okay? Maiha na naton ini sadto pa nga ginparahimo nga mga sitwasyon or sugad sini nga klase sin bago pa linkaging and interconnected means of communication. Ano? Tikang sa iyo nga ahensya, tikadto sa lain nga ahensya, tikang sa iyo nga tawo, tikadto sa lain nga tawo. Pero I presume, I assume ngay-an nga oras, bangin may meeting sira, no? An bangin MDRRMC, may meeting yana. Or bangin liwat an PDRRMC, may liwat yana sin meeting. Kay ini nga mga konseho, mga kasangkayan, mao ini an agsob mag-aktibar, mao ini an agsob magin busy an mga kaapil sini. Panahon nga mayaon sin mga katbabaha, mga rimalaso, sunog or nano, kay ini sira an nag-uruiristorya san kahiluwagon san danyos, nano an mga pitad nga angay himuon, an mga hinabang nga pwede ipahamtang, sugad siton an trabaho. Sugad siton an bago pa function san MDRRMC or Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, ngan an PDRRMC o kon Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Okay, waray kita pakakalusot sa naton hingyap nga makatawag kita sa kan MDRRMO Emerald Guevara san Catarman. Good morning, una. Good morning and happy, happy viewing and happy, happy listening. Dida kan Boy Pelonia sa Arellano, Bobon. Ngan sugad man kan Sangkay Ruel Lau. Ginparahanap na kuno kanina pa ni Boy nga Pelonia. Ay, okay. Wara na ak makalugar dida, pare, sa imo pwesto, ano, nga makapanilot ak. Ambot hain niya na si Paring Herme. Wara naman isa pagparamdam liwat. Ay, nahidaw na ak sa silot. Mayon ka nagbabaligya silot dinhi sa ubos, ano, sa istasyon. Pero iba gad gihapon ito, kuan. Makadamo-damo ka man gihapon sin kuan. Ini buok. Alright, makadto na kita yana, mga kasangkayan, sa PAGASA. Sarihan naton an PAGASA Catarman, ano? Si Mister Jemmy Pedrola. Maupay la ini si Sir Jemmy kay anytime nga natawag kita sa iya, very responsive ini nga tawo. Maaram siya nga pag natawag kita, o-under naton iton, ngan dako an paghatag niya sin balor san pamaagi san radyo para makapadangat sira sin mga impormasyon tikadto sa katawhan. So, posible na si Jemmy Pedrola liwat, oh, an akon tinitawag sa kanya, calling la ini. So, posible niya cellphone niya na busy or adto sin lugar nga waray signal, bangin adto sa Kapitolyo, ano. Kay si Jemmy Pedrola, si Sangkay Jemmy, panahon sin mga sugad sini, permanente gud iton siya on call. Permanente gud iton siya magiging presente sa mga turo-tirirok. It's either sa probinsya, sa Kapitolyo, o kon dida man liwat sa munisipyo. Kaya posible yana, waray nagbabaton. Okay. Ikaduha nga aton attempt. Ikaduha nga aton attempt. Sarihan naton, ha. Okay. Waray, sige la, tut, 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 sini yana. Okay. All right, all right, all right. Waray pa kita pakadali, ana. Okay, waray kita pakapasok, ano? Good morning, by the way, sa naton pira dinhi nga mga nakasusugyana nga mga viewers, Maghusay man, gwapo man, welcome kamo ngatanan dinhi sa aton programa. Diri man gud gwapo, okay la iton, tama na iton. Basta waray kita dinhi pinipili, gin-welcome naton tanan sa programa. Waray kita pakalusot sa kuan, linya ngadto kan Sangkay Jimmy Pedrola. Bago ni Sangkay Alvin, good morning, Sherline. Salamat pahinumdom sa am kon nano ka iresponsable an mga barangay official kay mga hubya maglimpyo kanal. Bad daw, ano? Pero kay an akon man sini dinhi sumpay. Adi, mag-greet pa kita dinhi niyan iton taod-taod, ano? Good morning liwat kan Roy Villanueva. Morning, Amir. Tanggalon ko, di ko babasahon iton dida nga indugang mo. Good morning, Amir. Bago ni Roy Villanueva. Ngan good morning liwat kan Jennifer Lobesto. Morning, sir. Okay. Morning man sa imo, Jennifer. Ngan sugad man sa imo pamilya, kon may padis ka na, may partner ka, good morning sa imo partner, ngan san imo bata or iyo kabataan. Well, sa akon parte, diri man kita naugop san mga opisyales. Ano, uy, mayon dinhi pahabol niyan si Mana Mila, oh. Good morning kan Mana Mila, bago ni Mana Mila Saldo. Ano iton? Wara ka man pakasulod sa imo karuyag sidngon, Mana Mila. Abot ka man dayon sa adjective. Sa im kuno smiling, modulated bedroom voice. Ngan san imo ba na ini? Background music, ruyag ko gud iton, Amir. Maaram ak imo mga anak gamit sa advertising mo pag-shout. I miss them. Unusually matibak si kuan eh. Unusually matibak si, unusual nga matibak si kuan. Si Gail Sparks, si Abigail. Oo. Oy, good morning kan Evans Paul Lobos Ada. Butchay ma. Good morning kuno, Uncle Amir. Oy, waray ak sa im ipamarasko. Oo. Pero balita, ano, salamat sa iyo pakasusog ngani sa naton yana broadcast, ano. An aton dinhi broadcast sa istasyon san Voice Radio 105.3 sa Catarman, waray po ini pinipili. Waray po kita ginagapilan. Waray po kita inuugopan. An aton dinhi an pag-standby sa butnga ngan pag-undong san kamatuoran ngan sugad man matadong, ano? Although, mayon gad kita sin naniton karuyag sidngon nga kun diin an media, ano, bisan ka pa man kon mapabutnga ka, pero may pagkiling ka san kamatuoran, may pagkiling ka san matadong ngan buyod. Ano? Bagaw danay an media kuno, waray kinikilingan. Yaon ka gad kinikilingan, ano? Labi na sa commentary, makiling ka san buyod, makiling ka san matadong. Pero ikaw na la dida nga naglalata, an bagaw pa bahala magbalanse. Balansehon mo ngan himuan mo pamaagi nga at least magin responsable an imo pagpahamtang san imo bagaw pa punto de vista ngan mga karuyag sidngon. Alright. Balikan ko ining shout out dinhi ni Sangkay Alvin bago niya. Good morning, Sherline. Salamat pahinumdom sa am kon ano ka iresponsable an mga barangay officials kay mga hubya maglimpyo kanal. Okay. Mayon ako sini sinususumpay. May isusumpay ako sini. Sa parte sa mga barangay officials, pwede man sira maglugsong ngada sa baha panlimpya. Pero pwede man sira gumamit dida san pondo san barangay. Basta importante, mayon iton sin supisyente nga suporta nga resolusyon nga maggagahin sira sin pondo para san bagaw pa cleanliness and sanitation. So, an panlimpyo san mga kanal, api iton dida san iyo responsibilidad, mga barangay officials. Okay? So, may punto ini dinhi si Sangkay Alvin nga kon nano nga barado niyo dida mga kanal, tigaman iton nga mayaon sin mga barangay officials nga mga hubya. Ha? May mga barangay officials nga hubya. Otron ko, mga barangay officials nga hubya, pagginbabara niyo mga kanal. Kay nano? Kay maaram na kamo nga may kanal. Maaram na kamo nga may drainage canal. Nano nga diri niyo permanente or baga pa from time to time bisitahon, rikisahon ngan i-check dida kon barado ba iton? Naabid ba an tubig? May posibilidad ba nga diri mag-stagnate an tubig dida? Kay pira man la ka beses an iyo dida sesyon. Ha? Ano ba? Ano la, sumati la ak ni, pira ba ka beses an sesyon san mga barangay officials? Sa usa ka bulan. So, karuyag sidngon, an bug-os nga bulan nga waray kamo sesyon, bakante kamo. Ay pagsugad nga, ha? Ay pagsugad kamo nga mga barangay officials nga magtatrabaho la kamo, panahon la siton nga kuan, ha? Panahon la siton nga may sesyon kam. Di naman. Kay nagsugad kam san panahon san burutasay, tapos iyo dani sige niyo pangablit nga, "Uy, butusi man bagaw, ah, kay magsiserbi ak sa aton barangay." An karuyag sidngon mo ba ngay-an, magsiserbi ka sa iyo barangay, maglilingkod na kamo didto pagparasesyon? Diri naman. Ha? Sayo la iton nga parte san iyo dida responsibilidad an bag-o legislation. Kay ada pa liwat dida sa iyo an bag-o execution. Ada pa la sa iyo dida an pag-implementar san mga pamalaod ngan ordinansa sa barangay. So, kon an iyo dida barangay ginbabaha, kay an iyo mga kanal barado, tiga man iton nga di ba sa iyo, ah? Tikang gad liwat sa kapitan. Wara na la kita sini sin pupuntukon nga barangay kon nano kay bangin masul-an kamo. Pero kamatuoran po ini. Kay mismo an iyo dida mga residente makakasumat sin kamatuoran. Sira mismo an magigin buhi nga testigos kon aktibo ba kamo. Kon epektibo ba an iyo dida pagigin opisyal sa barangay. Kon nagtitiptip ba kamo nga nagtatangkod kamo sa niyo dida bagaw pagginsumpaan nga obligasyon ngan turumanon nga bagaw niyo, magseserbisyo kamo sa tawo. Magseserbisyo kamo dida sa iyo lugar, sa iyo solar. Okay. Cristel Biado, "Good morning, Sir Amir. San-o po maabot imo order na Shiba Oil?" Taod-taod pa po, kay nag-order pa po kita, kay hurot na, oh. Naubos na po ito una nga inabot. Salamat, Cristel, sa nimo pakiana. Oo. I-message ta na la ikaw, kay may nag-message ka naman yana, ano? So, amo po iton dida. Mayaon sin palusot an mga opisyales han barangay nga ginbabaha. Kay bagaw dinhi an amon lugar, barahaon na gad kami dinhi, wara naman kami sini sin mahihimo. Diri po dida natatapos an iyo responsibilidad, mga manoy, mga manay. Ha? Pag-iristoryahi ito niyo dida sa iyo konseho, ngan paghimo kamo sin bagaw pa resolution appeal, ha? Tikadto san hitaas nga level san pamunuan. Ha? Sa hitaas nga level san pamunuan, it's either tikadi sa munisipyo or tikadto sa probinsya. Ha? Tikadto sa probinsya. Kay amo iton sira an level san panggobernohan nga mayo sin dako-dako nga pondo. Kaya, kon limitado an pondo san barangay, pwede kamo mag-level up san iyo pangaro sin ayuda. Kay di kamo pwede sunira bagaw patatalikdan, di kamo pwede yam-iran. Labi pa man kon medyo mga kaalyado man kamo. Kay danay pa ngani, sa bati-bati ko pa ngani, may mga matibaksi nga mga kapitanes, may mga matibaksi nga opisyales han barangay nga nakakakuha sin mga project, tapos bago pa sira nag-implementar, bisan kon prakaso an implementasyon, bisan kon palpak an implementasyon, basta areglado an SOP kahuman san pag-implementar. Ha? Mao ito nanungod, di ba? So, salamat sini Sangkay Alvin, kay gintikangan mo naman pagpapasuhan akon talinga. Kay dilat napuruko sini akon hiwa pagdinaldal. Ha? Oh, mayon dinhi sinusumpay pa ini si Evans Paul Lobos ada. Bago niya. I agree, siton nga mga kanal nga barado nga diri nalilimpyuhan. Pero damo liwat kanal nga bagaw pa, press release la. Masugad la, may kanal pero waray nawas. Basta la makabutang kanal. Oh, mayaon siton. Mayaon siton. Pampapogi point sin mga opisyal sa barangay, nakakaaro sa munisipyo, pero waray iton sin awasan. Utod la. Utod la. So, nano man sa nanhilab-an, malilakam dida naghimo sin halaba nga fish pond. Pabunayan san katsapa, pabunayan san namok, palangoy-langoyan san mga pato. Posible, buhian sin kuan dida, haruan, o kon ni gurami, may pulos pa. Pero sigurado naman, magreklamo an mga kahigripid nga mga residential communities, ano? Masugad na ba ini dinhi nga amo kanal, kay ginhimo man ini dinhi nga breeding place, ano? Breeding site san dengue. Bago ni Jeneline de la Cruz inano. Good morning po, sir. Nano iton, sir, kay nagniliya ka naman? Di gad ak nagniniliya, kay parunga im radyo para magmingaw ka dida, Jeneline. Balita, oh. Nagniniliya ako sini Jeneline, kay damo po yana an mga barangay nga apektado san baha. May-on dinhi sin Agbagaw, di man ako maaram san iba nga mga sitwasyon. Kay makadanay gud man, ano, diri gad man la naton mababasol, on the one hand, nga tungod la sa mga opisyales naton nga di nanginginano san ira drainage canal. Kay danay gud man, may-on na sin mga lugar nga ginsusuga naton nga catch basin. An karuyag sidngon po san catch basin, pareho iton san planggana, nga an planggana, maabiran ngani san tubig, matambakan ngani sin tubig, waray awasan. So, mao iton baga pa nagigin catch basin. Di ba basin ito, bali, planggana iton. Oo. So, nasalod dida an tubig. So, iton dida an kamutangan, wara na gud kam son dida hilab-an. Labot la kon maghimo kamo sin pitad nga iton dida nga iyo lugar, tak-upan niyo, o kon di man, mag-initiate kamo sin mga programa nga para mabutangan kamo sin drainage canal nga medyo hurohilarom. Ano? Drainage canal nga mas hurohilarom sa niyo dida lugar nga nagigin catch basin para didto ito niyo paabiron ngan kamo matalwas san permanente nabibiaw nga tubig. Pero adi an bottom line, mga kasangkayan. Adi an bottom line. Nano pa man nga sitwasyon dida nga gin-aatubang sa niyo barangay, wara kamo siton dida papakianhan. Waray kamo sin posible dadalaganan, kundi an iyo mga opisyales. Kay kumbaga sa panimalay, amo ito an iyo mga tatay, iyo mga nanay. Diri pwede kamo nga magburugto la, i-override niyo an desisyon ngan baga pa implementing power sa niyo tatay ngan sa niyo nanay sa pag-implementar sa mga proyekto baga pa improvement sa iyo balay. Kay mga kabataan la kamo. Labi pa kon wara pa man kamo kapas. Labot la siguro kon an mga kabataan ni mga kuan na, mga nag-ay-ay na sin salapi. Baga pa mga magrig-on na an ira mga kamutangan sa kinabuhi. So, pwede nira i-override an kanra kag-anak, "Tatay, nanay, rurubaon namon an aton balay." Masugad an kag-anak, "Ha? Grabe daw kam, dinhi kam gin-anak, may, may, may ni. Paano kayo rurubaon niyo at balay?" Kalma gad la nanay, kalma gad la tatay. Rurubaon naton ini nga aton daan nga balay kay magpapatindog kita sin bag-o nga bungalow ngan three stories nga balay. Yaon didto sa bawbaw, latay-latayan. Di ba? Sadto tatay, sandito pa ak. Bago mo sadto, magbubutang kit bago magtitindog kit balay. Nagduduyan-duyan ka. Ginpahinumdom sa bata kanya tatay. Sadto bagaw tatay, maarga kun ano, natitigamnan ko gud an imo istorya sadto. Sa nagduduyan-duyan ka baga, ako man dida sa im takin. Ginparaduso-duso ta ikaw para mag-upay im pagduyan-duyan. An bagaw mo, Maria, magpapatindog kit bagaw sin balay. Mga sayo bagaw ka kuan, sayo bagaw ka andana, dugngan ta bagaw para may mezzanine man, para maghuroy taas man. Sinagbang ak sa im tatay. Bagaw mo tatay, bagaw ko sa imo tatay, pwede ako tatay mag-request sa imo tatay, bagaw mo man, nano iton anak. Ayaw ko na bagaw anak pag-apura sa nimo dida pag-request. Kay wara pa ak bagaw makakataya sa lotto. Ha? Pagtaya ko bagaw sa lotto, magdaog kita, mao iton bagaw mahinanabo. Magpapatindog kit bagaw balay, tapos mayon pa sin burubintaas, bawbaw mezzanine. Bagaw man sadto bata. Kay ngani bagaw, Tatay, kay kon magdaog ka gad bagaw sa Tatay sa lotto, mag-request man ako sa imo. Nano man bagaw iton nga imo request? Butangi man bagaw, Tatay, sa bawbaw latay-latayan. Kay mag-anano ka man sa latay-latayan, kay para bagaw maglatay-latay ak didto sa bawbaw. Bagaw, ayaw bagaw, kay mahulog ka sadto nga latay-latayan. Hala na gad bagaw, Tatay, kay maglatay-latay, kay maupay la bagaw maglatay, tumagos sa sugal. Puro ko bagaw dida. Gintubal san amay ito kanya bata, nga karuyag magkayon sin latay-latayan sa bawbaw sa kanda balay. Nga ngani, wara pa man sira pagtataya, wara pa pagdadaog sa lotto. So, mao ito nga na ginbalikan san anak ini nga tatay. Bagaw, Tatay, kay yana kina bagaw katigayonan. Upod bagaw san akon kabugtoan, rurubaon ko ini nga aton balay yana. Magpabatindog gid bagaw sin bag-o nga balay, maupay nga balay, mayaon bagaw sa bawbaw, latay-latayan. Ikaw na bagaw, Tatay, an maglatay-latay. So, amo iton dida. Karuyag sidngon, ibalik ko dinhi sa aton sitwasyon sa barangay. Kamo yana nga mga residente sa barangay, kay waray man kamo sin kapas. Ayop kamo sin tambulig sa iyo mga opisyales. Ano? Kumbaga, paki-sit down kamo, pakilingkuray kamo, pakihampangay kamo. Kapitan, mga opisyales, nano daw pwede ba nato mahimo sugad sini, sugad siton? Kay kaluluoy man kami dinhi sa kuan, amon lugar sa Purok 1, Purok 2, Purok 3, Purok 4, Purok 5, abot na sa Purok 10, Purok 20. Ngan diri iton nga iyo mga opisyales pwede umatras. Nga masugad nga, "Oy, puroko kam dida." Pero delikado, bangin suplahon kam, ha? Bangin suplahon kam, magparasamo kam sa iyo mga opisyales sa barangay, labi na ito panahon san eleksyon nan palit botos, nan hatag. Sugaron ka la, "Uy, pamuroko kam dida, odi. Ay na kami niyo didi pagparasamoka kay pinambaydan na kam." Di ba sadto, nagpasugo ka pa sa balay, ginkuha mo an imo sadto kuan didto sobre. Oh, di ba? So, puroko na dida, ay na kam sin liya. Kon nagbabara kam dida, antosi niyo. Ha? Antosi niyo kay di niyo kami yana didi pwede porsigihon nga panginanohon kam dida kay mga bayad kam. Di ba? So, mao iton yana dida. Kon wara kam yana sin boses, pagkulibat, pagban-o, pagtawag, panginyupo sa iyo mga opisyales, ngan kon pwede baga pa pagsagda sa kanra sin maturutibaksi, nga di sira makakaatras, wara na kamo boses tungod kay baga pa nakahigot na iyo kamot, busal na iyo hiwa. Yana an problema. Napabulig kam sa radyo, kay karuyag niyo an radyo paragliya, ay takoy. Balitaw, di man kam nag-i-sponsor, di man kam nagko-commercial, pura niyo pa-shout out. Ay, Ginoo ko. Tama ba ak hin binagaw? Ala, bago pa, correct me if I'm wrong. Alright? Correct me if I'm wrong. San akon ginlinata dinhi. Waray po ako dinhi ginbabasol, waray po kita dinhi gin-iigo nga kun hain nga barangay. Okay? Pero generally, mayaon po sin mga barangay nga tinatamaan san sugad siton nga mga sitwasyon, san sugad siton baga pa nga kalakalan. Pero mayaon man liwat sin mga barangay nga aktibo an ira mga opisyales. This is baga pa to be fair man liwat san aton istoryahon dinhi. May mga barangay nga magtibaksi, may mga barangay nga areglado, ano, atendido an ira mga opisyales. Kay nano, an ira dida mga baga pa constituents, happy, ano, happy and jolly, ngan very supportive sa ira dida mga opisyales. Good morning, Sir Amir. Adi baha naman kit. Abot sulod sa balay dinhi sa Barangay Dalakit sa Purok 1. Masuol na sa tiyan pagparatunlob sa tubig kay mapinit. Badaw, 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 badaw. Naluluoy gud ak sa kababayen-an nga nagpaparatunlob sa baha. Ano, nagpaparanugnog sa baha? Kay nano, sumatan ta kamo, ha, sumatan ta kamo san peligro sini. An aton po mga nerve endings sa aton mga siki, sa rapadapa. Ano? Di ba sa rapadapa, bagaw san mga sugad san istorya, pagkaaga kuno, dapat ka kuno magtunob sa tuna para connected ka kuno sa earth, kay an energy san earth imo na-absorb. Okay, sige, sugaron ta pa, pwede iton. Pero sa sige mo naman la an tamak sa tuna, sige mo an absorb san energy san earth, upod na po sa tuna an pinit. Ha? An pinit ngan san bakterya nga ginpapara-absorb didto san luho-luho san imo rapa-dapa. Nasulod iton sa imo lawas ngan mao gud man iton, tama iton mo, Mana Nene Spilimbergo, nga masuol gud man sa tiyan, ha? Kay masaka an tubig sa imo, masaka tubig, masaka an hangin, an pinit ngada san imo kuan. Sulod san imo kaluluthan. Maupay la kon yaon kamo Shiva Essential Oil. Ha? Adi man liwat, an baga pa panundot man ston dida. Adto nga mayaon sin mga Shiva Essential Oil, yana gud man, hayahay kamo, hala, sumati la ak niyo, pag-chat la kamo sa ak. Kay ako mismo, yaon po ak dara-dara Shiva Essential Oil, dito na lang ani ini, tunga na lang ini, kay ginparagahin-gahinan ko. Waray pa pag-abot an iba nga kuan, mga botelya, no, mga plastic nga bottle. Naubos na po sa Biogenerics Pharmacy. An ada na la iya sa ira sa Biogenerics, an Astasan. An Ayu Sabon, wara pa liwat aabot. Ano, damo la it naghahanap na. So, amo po ito na, delikado, labi pa kon an babaye may regla. Sus, Ginoo ko. Ha? Pag an babaye may regla, ura-ura ka-open an iya mga pores, ngan ura-ura kamaruyas an kanya lawas nga bagaw pa. Diri gud iton pwede tagyaan. Ano? Kaluoyi man niyo. Kaluoyi man. 49 minutos na pasado alas 8 san aga. Salamat po san mga nakasubaybay ngan baga pa nakakasusog san aton yana programa dinhi sa estasyon san Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. Ha? Wara po ako dinhi sin kontra. Waray po kita dinhi sin ginlalastaran, kundi nagpapahayag la po kita san kamatuoran ngan mismo ini reflection. Okay? Reflection o baga pa alingawngaw la ini, echo la ini san mga sentimiento ngan mga pahayag mismo san publiko. Diri ini nga hinimo-himo la ni Amir Ortego. Kay tikang mismo ini sa iyo nga mga sentimiento, obserbasyon, komentaryo ngan opinyon. Ako dinhi la an nagigin baga pa mouthpiece. Ako la dinhi an nagigin hiwa, ako la dinhi an nagigin boka san iyo dida mga obserbasyon ngan san iyo mga karagsidngon tikang sa iyo dapit kon hain man kamo nga mga yato-yato yana nga pangorason nga nakamonitor dinhi sa Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. 50 minutos na pasado alas 8 san aga, mabalik po ako. Ayaw na kamo dida pagbubul-iw, ayaw na kamo pagkakagikan. Mabalik pa po kita para san kadugangan pa nga mga impormasyon dinhi gihapon sa estasyon san Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. Ako pa gihapon niyo dinhi, serbidor sa radyo. Ako pa gihapon dinhi an maliya niyo nga kaupod sa kahanginan. Ano? Kon naliliyaan kan balitaw sa ako yana pagpanalata ko, parunga iyo radyo, hangyo ko na. Kon nangingilgingan kamo, naliliyaan kamo sa ako programa, diri po ako sa iyo mahawid, kundi sasagdahon ko pa kam, parunga iyo radyo. Iskipi an akon dinhi page. Okay? Sige po. Alas 8:51, alas 8:51, mabalik po an aton programa Punto de Vista. Kaupod po an iyo dinhi serbidor sa radyo. Ako po si Amir, Amir Ortego. Mabalik kita kahuman sin pira nga mga pahinumdom. Pop Rock Anthem. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita't kwento ng ating bayan, hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isa ang diwa, katotohanan, serbisyo at saya. Tinig ng masa, bawat boses ay may halaga. Tuloy-tuloy ang ating lakbay, dito sa Voice Radio, buhay na tunay. Balita, musika, opinyon, serbisyo, lahat nandito sa himig ng totoo. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon. Sa Catarman at para sa Nortehanon, Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isa ang diwa, dito sa Voice Radio, buhay na tunay. 105.3 sa puso ng Northern Samar. Sa Catarman, 105.3 sa Catarman. Serbisyong saya, tinig ng masa, 105.3 sa puso ng Northern Samar. You're tuned in to Voice Radio 105.3 FM, Catarman. Your voice, your radio, 105.3 Voice Radio Catarman. Mga kasangkayan, an The Vintage Optical Shop. The Vintage Optical Shop. Mayaon season sale. An presyo natikang sa 1,900 pesos para sa frame with transition lens. May free computerized eye examination, free lens cleaner o sunglasses, ngan free accessories pa. May 20% discount sa senior citizens ngan PWD, ngan special discount para sa government officials ngan loyal customers. Mayaon sira reading eyeglasses nga tag 75 pesos la, ngan fashion sunglasses tag 99 pesos la. Makakatapod kamo sa The Vintage Optical Shop kay yaon sira licensed optometrist, optician, ngan trained staff. Dugang pa nga ira services an early detection san eye diseases, eye health orientation, eyeglasses dispensing, adjust and repair, ngan transfer san frames tikang sa daan ngadto san bag-o. Pakadto sa ira pwesto o kon tawag sa cellphone number 0915-179-6952. An The Vintage Optical Shop, ada na imumutang sa Catarman Proper, takinla san Security Bank, Kalsada Moore, Barangay Mabolo, Catarman. The Vintage Optical Shop, malinaw na paningin, mahalaga sa atin. Asta sakit sa ulo? Asta sakit sa kasukasuhan? Hindi makaihi? Arthritis? Mataas na uric acid? Mataas na sugar? Lahat mawawala sa Astasan, ang pinakabagong mangosteen product na pinalakas ng astaxanthin organic seaweed, high in xanthone purity, five times beta carotene, rich in vitamin C, pure energy. Pure energy. Hindi sayang ang gumastos para sa kalusugan dahil mura lang ang Astasan Herbal Capsule. Astasan Herbal Capsule. Ang Astasan Herbal Capsule, available na sa inyong suking botika. Heto ang pinakabago, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Wow! May bago na namang Best Cafe! Nagtataglay ng red alingatong roots na kilalang tumutulong sa kidney problems, sa pagkontrol ng blood pressure at blood sugar, pananakit ng katawan, at mayaman sa mga bitamina at minerals na pampalakas ng immune system para malabanan ang iba't ibang karamdaman. Wow! Gusto ko yan! Mayaman din sa katas ng ampalaya at stevia na malaking tulong sa mga taong may diabetes at tulong panlaban sa high cholesterol, heart disease at cancer. Nice! Walang asukal! Nagtataglay din ng L-carnitine para maging tama ang timbang. Pampa-sexy! Pampa-macho! Pampa-healthy! At pinasarap ng caramel na siguradong magugustuhan mo. Perfect! Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga botika at supermarkets. Still available. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Ayu! Ayu! Savon Beauty Soap. Niya na! Niya na! Ang pinaka-skin-friendly, organically blended Ayu Savon Beauty Soap. Wala na mi maingon. Kung dili, mao na jud. Mao na jud. Ang pampagwapa na dili isog sa panit, makahumok, ug makahamis. Ang Ayu Savon. Ayu Savon. Tinuod ni. Tinuod ni. Tinuod ni. Putia nimo, oy. Nadamguhan ta ka. Ang Ayu Savon ay talagang mahusay sa balat. Mabibili ito sa mga suking botika at sa mga mini grocers nearby you. Ayu! Ang Shiva Essential Oil ay gawa sa mga natural na sangkap ng extracted oil galing sa dahon ng menta piperita o peppermint, extracted oil galing sa ugat ng malunggay tree, extracted oil galing sa luyang dilaw o turmeric at organically processed virgin coconut oil. Ito ay isang produkto na pinag-ingatang buuhin ng isang licensed chemist at isang licensed engineer. Pagkalipas ng maraming taon ng pagsusuri, ang Shiva Essential Oil ay ating maipagmamalaki na ito ay organically processed gamit ang mga makina na dinisenyo mismo ng ating inhenyero na gumawa nito. Kaya ang Shiva Essential Oil ay isang produkto na talagang masasabi natin na binuo gamit ang puso at malinis na konsensya ng ating chemist at inhenyero na nagkonsepto ng isang produktong pampahid sa ating maseselan na balat. Pagkalipas ng halos dalawang dekada ng pag-aaral at pagsusubok upang makamit ang pinakamahusay na timpla, ang Shiva Essential Oil ay inaral at ginamitan ng siyensya dahil merong sariling konsyensya at tapat sa kanilang tungkulin upang makatulong sa may mga karamdaman ng pighati sa mga katawan. Dahil tayo ay tao lamang at kahit sa ating kalakasan, tayo ay nangangailangan pa rin ng pag-aruga sa ating mga sarili. Kaya gumamit na ng Shiva Essential Oil, ang lana na dumaan sa larangan ng siyensya, inaaral at sinuri. Subukan ang bisa ng Shiva Essential Oil. Ito ay mabango at mabilis na makakapagginhawa sa mga may mga masasakit na likod, muscle sa binti, braso, sa bandang leeg, at sa ating mga balikat. Ipahid din ito sa inyong noo at sa may likod ng inyong ulo at tiyak na mababawasan o tuluyang mawawala ang sakit tulad ng migraine, ang pagkahilo o pagsusuka kapag nakasakay sa bus, motorsiklo, bangka, barko, at iba pang mga sasakyang pangdagat. Ang Shiva Essential Oil ay mahusay din makapagdala ng lunas sa mga kagat ng lamok, ipis, surot, at kung ano-ano pang makakating kagat ng mga insekto. Ang Shiva Essential Oil ay sadyang tinimpla upang ito ay kanais-nais din amuyin dahil sa kanyang mahalimuyak na bango. Ang Shiva Essential Oil ay hindi nakakamantsa sa inyong damit. Ang ating produkto ay dumaan sa pagsusubok ng microbial test at masasabing pasado at aprobado ng FDA with LTO number 3000010644491. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita't kwento ng ating bayan. Hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan. 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isa ang diwa. Katotohanan, serbisyo at saya. Tinig ng masa. Bawat boses ay may halaga. Tuloy-tuloy ang ating lakbay. Dito sa Voice Radio, buhay na tunay. Balita, musika, opinyon, serbisyo, lahat nandito sa himig ng totoo. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon. Sa Catarman at para sa Nortehanon. Voice Radio, boses ng bayan. 105.3 sa Catarman. Sama-sama, isang diwa. Dito sa Voice Radio, buhay na tunay. 105.3 sa puso ng Northern Samar. Sa Catarman, 105.3 sa Catarman. Serbisyong saya, tinig ng masa. 105.3 sa puso ng Northern Samar. You're tuned in to Voice Radio 105.3 FM, Catarman. Sa boses mo, kami nakikinig. Sa himig mo, puso'y sumisigla. Balita, kwento ng ating bayan. Hatid mo'y pag-asa sa bawat tahanan. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa. Katotohanan, serbisyo at saya. Balita, musika, opinyon, serbisyo. Lahat nandito sa himig ng totoo. Ay, glasses. Kasama niyo kami araw-araw, buong taon. Sa Catarman at para sa Nortehanon. Voice Radio, boses ng bayan, 105.3 sa Catarman. Sama-sama, iisa ang diwa. Dito sa Voice Radio, sa puso ng Northern Samar. Catarman. Sa siping bayan, sa tinig ng taong bayan. Iisa ang punto, ang punto ng katotohanan. Ito ang programang nagbibigay linaw, nagbubukas ng diskurso at tumatama sa isyu. Diretsahan, patas, malinaw. Punto de Vista. Kasama si Amir Ortego. Dito lang sa Voice Radio Catarman. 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 Okay, an aton oras, mga kasangkayan, 2 minutos na pasado alas 9 san aga, ngan sige ko dinhi an talinguha nga makalusot kita sa aton pagtawag. Tikadto san aton sangkay nga MDRRMO sa Catarman. Tikadto san kapitan san Barangay Dalakit nga si Kapitan Frain Panoy Arillo. Ngan tikadto liwat kan Mister Jimmy Pedrola san PAGASA Catarman. Puro negative connection kita yana. Okay, manbasa na muna kita san mga mensahe dinhi san aton mga kasangkayan nga nakasusog yana dinhi sa aton Facebook Live, ano? So, yaw na kita sin 20 yana nga mga viewers. Good morning, good morning, good morning po sa iyo ngatanan. Ngan hinaot po unta didi la sa ato baga terrestrial broadcast. Bali yana po, duha po an amon broadcast. Sumungad ngani nga terrestrial broadcast, an broadcast iton mismo san istasyon nga legal nga mayaon sin antena ngan may transmitter. So, mao iton siya baga terrestrial, karuyag sidngon broadcast dinhi sa tuna. Terrestrial, ano? Sumungad ngani extraterrestrial, ET na iton, ano, alien na iton. So, an sayo pa liwat, an bagaw cybercast. O kon an broadcast dida sa internet, and that is via Facebook Live. Pero yaon pa ngani kita, sayo pa, I think wara ko la ugaring ka-activate. Mao daw, waray ko ka-activate yana. Oo, nalikatan ko. An pag-broadcast liwat sa aton audio stream, ano? Okay. Mayon nguna kita dinhi sin panbabasahon nga mga greetings yana nga pangorason. Abot na po kita mga alas 9:30, ano? Kay makuri mahiblungan kit, kay nahiblungan na ngani ako, waray pag-broadcast. So, basahon ko dinhi an mga mensahe san aton mga kasangkayan nga adiya na nakasusog sa aton Facebook page, sa akon personal Facebook page. Good morning dida kan Jenny Lynn de la Cruz Enano. Good morning po, sir. Nano iton, sir, kay nagniliya ka naman. Kay amo iton an trabaho sa radyo, amo iton an trabaho sa announcer, kay kon di kita magniliya dinhi, baka man sa ato mamamati. Ngan mao ini an pagniliya, Jenny Lynn, for your information, nga may pulos. Diri la ini an pagpagwapo-gwapo, kay di naman kita gwapo, kundi an aton dinhi paghatag sin sakto nga mga impormasyon ngan pagkulibat. Pagkulibat, pagsagda, ngan sugad man pagsukmat san aton dida mga karuyag kaistoryahon. Pagkulibat san ira dida mga importante nga angay mahimo para san komunidad, para san ira mga constituents, para san ira dida mga bagaw pa kliyente. Pagsukmat kon may-aon sin mga isyu dida sa ira nga nagkakahaltaw tungod gihapon sa nakakarawat nga natitigamnan san mga residente o kon san ira mga bagaw kliyente, san mga stakeholders. Nga naturalmente an aton la pagpuri, pagdayaw san mga maupay an binuhatan nga mga nagdudumara sin katungdanan, pwesto o kon opisina. Sugad na kita sun dinhi bagaw pakapatas. Okay? Good morning po dida kan Sir Erickson Rosana. Sir, good morning po and welcome to my program. Maraming, maraming salamat po at nasubaybayan niyo po ako ngayon at naka-follow po kayo sa ating Facebook page, sa personal ko po. In-accept ko na po kayo, yung request po ninyo, ano? Di po ako basta-basta nag-accept ng mga friend request or ano, pag hindi gwapo, hindi maganda, kung hindi ko ina-accept. Di gad. Puno-puno danay po, ano? An ako po dinhi kuan, an ako po dinhi friends list. Puno na po, 5,000 na ini niya. Medyo nabakantihan yana, di nakapasok si Sir Erickson Rosana. Good morning, sir, and also to your beloved wife. Happy New Year po din sa iyo. At saka sa buong tropa din. Ano po? Alright, si Charlie Olesco Madiao. Good morning, Sir Amir. Good morning man liwat sa imo, Charlie. Happy New Year, friendship. Okay, maulit sa imo, Sangkay Leonora Lipata, sugad man kan Abel. Ikaw gud, ikaw la nagpipinasiguro, di mo ba ginahapi si Abel? Ngan good morning liwat kan Ibeth Rodrigo Fideliaga. Ayun. So, salamat po sa iyo nga nagpapakasusog dinhi sa nga aton broadcast, dinhi sa aton programa. Ano po? Dako na po ini nga akon igpasaralamat sa Makagarahom nga Dios nga may magyapon sin pira ka tawo nga nagsusubaybay sa aton, namamati sa aton, nga natapod gyapon sa naton dinhi pagsibya. Good morning kan Mana Rosita Cinco. Good morning po sa aton ngatanan. Ngan good morning liwat kan Lester Clyde Hempes Herreras. Ngan si Chel Parayray. Good morning, Chel Parayray. Ginhimo mo na ak ami. Ano? Manya, good morning kuno ami. Oy, si Alan Roy Garabel, good morning po. Shout out kan Carolina Garabel. Get well soon, Mamay. From Alan Mutya, san Catarman, 2090. Ano kuno ito? Good morning liwat kan Arnel Tejero. Good morning, Sir Emil. Pa-shout out sa mga kaapi san Bilasio family sa Barangay Makiwalo. Bago ni Ate Salbs Ada Galiano, disiplina gad liwat san kada tagsa nga yungod san mga balay. Mao na iton liwat. Mao na liwat iton. Ano? Pero maaram ka kun ano, Ate Salbs Ada Galiano. Iton nga tanan natikang, kun an aton mga tinubyanan sin katungdanan, gintitindugan sin maupay, tiptip ngan seryoso ngan responsable an kanra katungdanan. Kay may mga panahon nga an tawo nalilimot, an tawo nalilipat. Pero sa mga dagko na, di naman pwede mo iton kulinglingon. Pero an dapat siton, baga pa ginsasagda, ginkukulibat, "Oy, alayo man kita ha, yungod mo, limpyo mo. Oy, alayo man kita ha, pag-maintain sa inyo dida, cleanliness and hygiene and sanitation sa iyo yungod." Di ba? Mao iton. Nagpararilingkod pa man kam dida sa iyo katungdanan, nagparaoropisyal pa man kam. Ha? Ngani an mga opisyal sa barangay, ngan opisyal sa bungto, ngan sa probinsya, dapat ito nagbibiriyahe, nagkakalakaw, namimisita sa nira mga constituents, diri la kay sa panahon la san ira dida pagtrabaho sa opisina nga pira man la ito nga beses sa sulod sa ikabulan, dapat may mga panahon nga baga pa bakante man ngani kam, pagsiburo bisita kam, pagsiburo pasyada kam. Pagdara la kam dida mga dahon-dahon o kon mga tinapay, panhatag man niyo pa-snack sa mga nangangaro kay usually an mga tawo maaro eh. Ipa-snack man niyo. Tapos, pagpulong-pulong kam. Ha? Pagpulong-pulong, pakiistorya. O, di, yana. Adi kita sini nga barangay. Nano ba dinhi an iyo mga mayormente nga mga problema? Una sa panlawas, sunod san bago pa hustisya, sunod sa pangabuhian, sunod sa sanitasyon. Ngatanan kunta iton giniristoryahan. Diri nga maghinurulat kam sa opisina, kakadtuon sa mga tawo, tapos paghanapa dida sa opisina, wara doon, kay adto kuno may seminar. Balito nga inuli la sa balay, kay naka-leave. Di ba? Magserbi ngani kam sa publiko, intindido iton nga mariringa kamo. Ha? Magsuwad kam ngani, madalagan ako sa politika, magserbisyo ako sa tawo. Wara iton sin bago pa mga pasaluib, wara iton dida mga alibay. Nga di langon ako yana. Ginsulod mo daw ngani iton eh. Ginsulod mo, panindigan mo, pinasok mo. Di ba? Walang atrasan. Otherwise, ayaw na kam dida. Tagi lugar an iba. Problema ugaring kay ginhimo nga buhay-buhay an kuan, pagdinalagan sa politika. Ginhimo nga pakabuhi. Kay nano, nagkakahaldaw ini nga problema sa flood control anomalies. Kay di nagkakarontento san mga sweldo dida sa kun diin nga posisyon, diin nga opisina. Ha? Maaram man kamo kun diin ito nga mga opisina, tapos palisan pa nga dinhi sa ubos, siyempre, masalod man iba sa ubos, naturalmente, mapaganansya, adto na bagsak san proyekto, substandard. Bagsak san proyekto, ghost project. So, mao gud la iton dinhi. Baga pa di naman iton naton angay pagparapadakuon dinhi nga mga iristorya, kay maaram naman kam siton, maaram na naman publiko, di naman kam sini angay pagparasumatan pa. Kag lilisto ngani niyo pagkuan. Kag lilisto ngani niyo pagparabutang sin mga post nira sa iyo Facebook wall, di ba? Pag nakajagol kamo, daw haris ngani sayo la nga linya an ginbabasa niyo, kadamo na san mga komentaryo. Dinhi sa amon sa radyo, gintatagan, okay, thank you so much, Daniel, sini nga akon, nano iton? Ginger with turmeric. Good morning po sa aton nga tanan. Sana all gwapa ngan gwapo. Ay, siyempre naman po, kay waray an Diyos ginhimo nga maraksot. Ano? Waray an Diyos ginhimo nga tawo nga maraot. Nga tanan kita gwapo. Ada na la iton dida yana sa pagkatin, pagkapot sa nagpabuhi. Kay danay may mga bago factory defect. Ano, kuan? Boss Alan, pag may factory defect ka, mao gud iton. Pero bisan pa man ngani may factory defect, karawata iton, basi naman si Boss Alan, eh. Karawat niya iya kamutangan, karawat niya iya sitwasyon, da ka, nagba-viral lugod pirmi. Kadamo san mga followers ni Boss Alan Vlog. Oo. Ngan, good morning liwat sa imo, Ramil Avila Alcera. Okay, salamat po sa naton dinhi mga viewers, ano, dinhi sa akon personal account, pira sa personal ko dinhi. Ay, nato, nagdamo ini dinhi. Sugad po sini an broadcast an Voice Radio sa Catarman. Ha? Okay, sige po. Tapos na po kita san panahon san baga pa pagwapo-gwapo. Pabos, paupay-upay tingog. Yana, trabaho na po ini nga sigurado. Trabaho na po ini yana nga seryoso. Kay 2026 na. Good morning kan Noriel Marino Punyo o Punoy. Maupay nga aga, Sangkay Amir. Condolence po sa Tan family. Pahinga na po, Auntie Bindang Tan. Good morning liwat ngada kan Edward Inano, kan Marites Pulgado. Hain ini yana sira? Ala! Yana pa daw la sini paka-eksperyensya. I now have 54 reactors ngan 21 viewers. Active live viewers. Salamat po sa iyo, ha. Salamat po sa niyo pagtapod sini nga estasyon san Voice Radio 105.3 dinhi sa bungto san Catarman. Aton basahon, basahon ko ba ini sira? Basahon ko gihapon ini nga aton mga kuan. Basahon ko ini nga aton mga reactors. Shout out po at maraming salamat kay Sir Vero Osang, kay Chen Alia, Tina Jackson, Greg Jaime, Leonora Lipata, Eva, kay Edward Inano, Marciano Rondina, Yolanda Balangkit Sarmiento, Forrester Weng, Milagros Saldo, Myra Infante, Juanito Pamplona Junior, Roel Lau, Ebet Rodrigo Fideliaga, Roy Droga Villanueva, Evelyn Carias Loberiano, Angelo Cuevas Litan, Marot Bicol Britannico, Tito Ineria, JR Diano, Joan Ubaldo, Brother Louie, Rene de Pedro, Che Intal, Nobyembre 11, Jose Nalazon Cardenas Junior, Merna Biado Termo, Salves Aguilando, Sandra Alves Maglente, Angelica Longco, Fe Estudillo Soto, Maria Risa Galay, Sidji Lucaya, Cora Arniño Valenciano, Susan Corneco, Eve de Makiling de Lorino, Ralph Maiso, Romina de Guia Andales, Francisco de Liña Haz, Jerica Radiastan Escalante, Mark Sales, Roy Villanueva, Gani Tobes. We heart Bobon, may pusong Bobonanon. Thank you so much. Marites Polgado, Kuya Al, May de la Peña, Bodencia Medrano, Jenry de la Cruz Inano, Tikyum Kaparal. Sugad man si Bro Rafael, Princess May Esteves Bermejo. Wow, talaga siya. Iba na kanya apelyido. Jennifer Lobesto ngan si Gerard Cojuangco. Salamat po sa iyo pagduyog sa naton yana broadcast. An primero nga broadcast an Voice Radio 105.3 sa Catarman, yana nga tuig 2026. Kahuman sa naton coverage san misa para san bagaw New Year's Eve Mass. Bago ni Edward Inano, good morning, sir. Adi agad ak namamati sa im broadcast. Salamat, Edward. Salamat. Sa bukas sa Voice Radio, yaon kita dinhi karuyag i-acknowledge si Joan Ubaldo, Nene Sprembergo, Martin Busa, Rolando Luto, Tinik Picoy, Mamshi Vlog Dula, Arnel Tiero, Jules Del Moro, Perlito Rosales Jr., Salves Ada Galiano, Margie Troncoso, Efia De Lorino, Yengsto TV, Delfin Alcera, Eliza Ogalisco, Taner Otak, nanini, Lenseo Cardinio Carias, Gina Baloha Marino, Lester Clyde Hempes Herreras, Jonah Tagana Francisco, Jeneline Dante Villaseran, Rosita Cinco, Jason Garabel, Saldi M. Dino, Henry Ledesma Jr., Nora Bulao Pulga, Bro Rafael Rodel Tarayo. Okay, amo iton sira tanan. Hala, pagbinasa mga ngaran niyo daw nga. Pero karuyag sidngon po sini, sugad kamo siton siguro kaseryoso sin pagsubaybay sa aton dinhi programa. Salamat po sa iyo. Good morning, sir. Baha na po didi sa Barangay Dalakit, Purok 1. Pwede na po maglangoy a tawo. Sino an ngaran sini niya? An ngaran, no? An ngaran di mabasa. An ngaran niya si Good morning kuno, sir. Baha na po didi sa Barangay Dalakit sa Purok 1. Pwede na po maglangoy a tawo. Ginsarian mo na paglangoy. Kay ginunugnog man la iton, bisan abot danay liog, eh. Ginlalakaw man la iton, pero kon nagsari ka paglangoy, eh, well and good. Diri ko makontak si Kap Panoy, pero bago ni Kap Panoy, idadara kuno nira an kuan, backhoe, ngada sa may runway. Para pahalarumon dida an drainage canal dida sa may piliw san runway, basi paawasan san tubig baha dida sa may Purok 1. Pero an problema, an Purok 1, diin maawas? Ta, gud man. Ano, kaluluoy san mga taga-Dalakit. Badaw, badaw. Bago pa na-visualize ko la nira dida yana kamutangan. Oy, by the way, naunabihan ko an ngaran ni Junior Diano. By the way, salamat, ano, salamat sa kan Kapitana Hilda Diano, ngan sugad man sa iya mga igkasi opisyales sa Barangay Baybay, nga antes pa sadto sinulod an katuoran. Ano, last year, last year. Ini, diri ako nagpapalabi sa Barangay Baybay. Kundi naunabihan ko la ini, kay ako mismo nakasubaybay ako sadto. An mga drainage canal san Barangay Baybay, ginpalimpyahan san mga opisyales. Sa sugo ni Kapitana Hilda Diano, nga medyo naka-leave man kuno siya kay may-on sin kabilinggan sa lawas, kundi an nag-supervise adto amo an OIC kapitan sa Baybay, si Kagawad Elmer Edria, ano? Si OIC Kapitan Elmer Edria, nagduyog sira, sino pa ba ini? Si Kagawad Rosales, oo. Mao to sira na ako naimdan. Ngan ginpanginano nira sa Amyongo didto, ginlimpyahan. Tikadto sa may Purok 1, ginlimpyahan. So, waray pagbaha na sa dapit, bisan kon nag-uran-uran sini nga Sherline. Although, may nabibiaw doon sa may gawas, kay medyo nalupok man iton dida nga pagkasiminto. Ano? Kunta man balikon iton dida, butangan abono. Kay naglupok kasi, dapat ka. Oy, dapat, ha, pag nagsisiminto kamo tikadto sa kuan, tikadto sa drainage, yun, ano, ginsusukol gani yun bago pa angle of elevation man, ha? Ayaw man kam sito pagmadali san trabaho niyo nga pagmakakuha la san bayad. Ha? Isipan niyo bago angle of elevation. An karuyag sidngon, an iyo paaawasan san tubig mas hamubo kontra san lugar o kon san porsyon nga paawason an tubig, diri baliskad, o kon diri pantay, o kon diri nalupok. Maligod ako ito maaram magkuan, ano, magsimento. Pero di gad, bago pa, napag-uusapan na lang naman ito eh. So, napag-uusapan na rin lang ito. Eh, di naman kita kinahanglan maging grade, ano ito, maging bago pa graduado sa college. Di ba? This is already elementary knowledge that must be considered whenever we implement a drainage project in a particular place. Bago ni General Dula Inano, thank you po kay binalik ka na po. Opo. Oy, paki-share man po sa akon dinhi kuan na, paki-share man po sa namon Facebook Live, didto sa Voice Radio page, ngan sugad man sa ako Facebook wall. Kay na-stagnate na po ako, malilat ako dinhi naka-catch basin. Ano yana? An akon liwat ihap sa akon supporter sa Amir L. Ortego nga Facebook ko. Na-stagnate liwat, malilat sa catch basin gihapon, waray pa kakaabid. 10,000 followers la gihapon. Ah, bay ni. Okay. Shout out sa akon kapikas sa kinabuhi, si Nemia, ngan sa akon mga anak, sira Angela ngan si Angelo. Waray gud ako dinhi pagkakakuha sin nano iton direkta nga contact sa aton mga gintatawagan. Oy, by the way, mga kasangkayan, ha, may sunog ngay-an nga nahinabo. Ihatag ko na sa iyo, ha. May sunog nga nahinabo kagab-i alas 10 didto sa may bodega sa Barangay Rawis nga gintatag-iyaon ni Mario Abrella Jr., 48 anyos, sayo nga negosyante ngan taga Barangay Rawis, Laoang. Bago san report san mga awtoridad, nahibaro an Laoang Municipal Police Station Satellite Post mga banda alas 10:30 an gab-i, ngan nai-report an nasabi nga sunog tungod sa sayo nga concerned citizen. Nakaresponde dayon an mga pulis nga pinamumunoan ni Police Master Sergeant John Sinotarte para maghatag sin police assistance. Ano? Ngan inabot man liwat an mga tawhan san BFP San Roque ngan BFP Laoang. An BFP karuyag sidngon, Bureau of Fire Protection Laoang ngan San Roque. Basi parungon an kalayo ngan mapugngan an pagsarang sini. Gindeklarar nga naparong an kalayo mga banda alas 11:25 an gab-i mauta nga petsa. Ano? So, tikang alas 10, abot alas 11, badaw, badaw, badaw. Bago sa report, mga kasangkayan, maabot sin 2 milyones ka pesos an kantidad san danyo sa nasabi nga bodega. Waray man kuno sin nai-report nga nasul-an o kon nasuder sa mao nga hitabo. Padayon pa ini yana nga insidente ginimbestigaran ni Senior Fire Officer 1 Jerusalem de Ananias, fire investigator sa Laoang Bureau of Fire Protection. Okay, 20 personas pa gihapon an aton yana active nga mga viewers. Salamat po sa iyo. Nakadugang pa la ini nga bag-o nga salta sa aton bintana. Si Arvin Madiao, good morning, Arvin. Ngan good morning liwat ngadto sa akon sangkay nga retired Bureau of Fire Protection personnel, Bureau of Fire Protection official, ano? Si Sangkay Hermie Bolosinio, Hermie Guardiano Bolosinio, good morning, padi. Happy Three Kings, everyone. Ngan sa im, pati sa im mga mamarati sa kahanginan. Ngan diri la sa kahanginan, pati sa cyberspace, paring Hermie. Okay, utrohon ko, ah. Para sa iyo yana nga mga ginbabaha. Para sa iyo nga mga ginbabaha. Pira na kamo ka beses dida nakaeksperyensya sin sugad siton nga sitwasyon? Wara ba kam makapangisip kon ano an angay niyo dida mahimo sa iyo kapasidad? Di ba? Wara ba kam makapangisip kon ano niyo angay himuon sa iyo kapasidad? Kay kon pananglitan, diri magkikiwa a barangay. Pirmi na la ba kita sini mananawagan, mag-aaruy, magpareklamo, nga magpaparagrabyo? Baga pa an tawo, yaon man sin pangisipan, eh. Yaon kita diskarte. Baga pa ngani, pag gusto, maraming paraan. Ano ako sini, style, iba. Pag gusto, maraming lapis. Bago, sir, kay nano kay maraming lapis? Kay baga ko maraming paraan. Ayun. So, pag gusto, maraming lapis kasi maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan at maraming tinutuklinan. Di ba? So, kon karuyag naton di na kita bahaon dida sa aton dapit, nano ba an medyos? Pag-isip-isip gad kit. Di ba? Pag-isip-isip gad kit. Pero, ini naman, pag-abot san eleksyon, sukti man liwat niyo an mga nagparasaad sa iyo sin maupay nga serbisyo kuno. Okay? Mao man la iton dida. Mao man la iton dida. Ay, nani pagparapalaba istorya. Di ba? Ani pagparapalaba istorya. Okay. Kay danay lugod, pag pinalabaw na istorya, danay na-stress ka lugod. Kadamo na danay sa nimo naibabagaw, tapos nagkakayon ka sin mga kontra. Alright, good morning liwat kan Sangkay Anthony Nalazon. So, yaw na kita 56 people reacting sa naton yana dinhi Facebook Live. Okay, 2 minutos antes mag-alas 9:30 na po an aton oras, mga kasangkayan. Di ta na po ini paghinalabawon kay wara man kita makakatawag sa aton dinhi mga contacts. Dali la, sarihan ko daw, ha, kun sarihan ko makakontak ak. Ayun. Wara gud sak dinhi sin nagkuan, wara gud nagyataw-yataw yana. Mamingaw gud, wara gud kit pakatawag. Sige la, kun di man kita makatawag, okay na, okay na. Next time around, ano? Next time around. Okay, bago ni Anthony Nalazon pa. Shoutout man, sir, sa Team Charlie on duty sa MDRRMO. Oy, Anthony, kumusta kay? Hain niya si Ma'am Emerald Irinio Guevara? Anthony, ada sa iyo office or hain siya yana? Kay di ko man matawagan, no, nano, busy ba siya? Kay karuyag ko kunta manginsayod, ano? Karuyag ta manginsayod kon nano nga mga lugar yana an ginbabaha. Kay usually, yaon sira sin report sini, eh. Okay, ber? Ayun. Sige, raging-ring, oh. Sige, raging-ring. Ayun. Okay, palaman naman kita yana pagtawag ngadto kan Ma'am Emerald. Kunta mabaton man niya antes kita maghuman sa naton programa. Alright. Waray, makuri kita yana siguro makalusot. 9:30 na po an aton oras, mga kasangkayan. Ngan ako pa gihapon niyo dinhi kaupod yana nga pangorason. Ako po si Amer Ortego, dinhi sa naton programa Punto de Vista. Pasensya na po kita kanina kay waray kita makadiretso sa naton dinhi programa, an Radyo Bandilyo. Pero mas okay man ito yana kay di kita mismo sa naton taramdan na Punto de Vista. Dadon man motor? Ha? Mga nano oras ka balik? Oh, gamit liwat ak. Niyan, niyan, oh, niyan. Okay, sige. So, sa oras nga 31 minutos na pasado alas 9 sa aga, dinhi naton tinatapos ini an aton programa, naton taramdan, Punto de Vista, dinhi gihapon sa Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. Salamat sa naton dinhi mga advertisers sa The Vintage Optical Shop. Salamat liwat sa Astasan, sa Ayo Sabon, sa Shiva Essential Oil, nga yana ginsusulungan sa mga mamaralit, ano? Ngan sugad man, salamat liwat sa Best Cafe. An Best Cafe, Astasan, sugad man an Shiva Essential Oil, available ini sira dida sa ano ito? Dida sa Biogenerics Pharmacy. Okay, may naghatag sa akin impormasyon. Bag-o daw la nanganak si Emerald. Ay, okay. Sige, sorry po, sorry po. Oo. Salamat sa, wala man sakdayon naghatag impormasyon. Ano? Okay, sige po. We understand, we understand. Okay, congratulations kon nano man an kinabuhi yana nga successfully nai-deliver ni MDream-O Emerald Guevara. Actually, di kamo maaram, si Emerald Guevara, sa Irinyo, urupod ko pa ini siya sa Echanova, Manaog, Ortego. Kaya, ano, kaya medyo malapit kami sini nga duha. Okay? Ganun lang. 32 minutes after 9 o'clock in the morning. Salamat gad sa imo, Ramel Calera Lim. Salamat ba, by the way, Jeneline Adante Villaseran, sa imo ginhatag nga impormasyon. Ano, salamat po. Ikaw lugod na, bago pa ikaw ang nagpuno. Oy, good morning kan Mila Rivas. Good morning, Mila. Oy, pirmi na kamo pagsubaybay sa programa, ha. Basta magtikang kita dinhi. Ngan san mga programa sa istasyon, Voice Radio 105.3 sa bungto san Catarman. Magkakahaltaw na sini an aton mga programa. Pagsubaybay na kam. Okay. So once again, damo nga salamat po sa inyo pagsubaybay, pagpamati. Ngan hasta po sa aton pagbalik buwas nga adlaw. Ini pa gihapon an iyo sangkay sa kahanginan, Amir Ortego, nga humahatag sin maupay nga aga sa iyo ngatanan. Mabuhay an mga Katarmananon, mabuhay an mga Nortehanon, ngan mabuhay an rasa Pilipinhon. Dayawon naton an Dios sa kadayonan. Amen. Sa siping bayan, sa tinig ng taong bayan. Iisa ang punto, ang punto ng katotohanan.